Сийлахь веза хилла волуш волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайна хьалха дӀадахана хилла долуш долчу къаьмнийн дийцар дуьйцу, церах цхьаъ Муса-пайхамар аьлла-кх шен къомега, ша царна юккъехь пайхамаралла кхайкхо волавеллачу хенахь, хан дукха гена ялале йолуш йолчу хенахь, хӀай шен къам аьлла, баккъалла аша дагадаийтийша АллахӀ Дала шайна делла долуш долу ниӀмат аьлла. Вай баккха тахана вай нохчийн къомега баккъалла вай дагадаийта дезаш ду-кх АллахӀ Дала тахана вайна делла долуш долу ниӀмат. ХӀун ниӀмат дара иза аьллачу хенахь, вай Нохчийчохь тӀом болуш, баккъалла а доьзал шена тӀера да-нана а даьлла шаьш дисарна кхоьруш, боьлхуш доьзал болуш, баккъалла и шен да-нана, и доьзал мича лачкъор дара те бохуш, доьхна хьийзаш да-нана а долуш, Нохчийчоь аьтта йохийна йолчу замангахь цхьа а хьалхавала Ӏу воцуш, хӀо Нохчийчоьнан юьхь лаьцна хӀокхунна хьалха а ваьлла, дерриге къам шена тӀе а лаьцна, Ахьмад-Хьаьжегахула вай къоман хилла долуш долу ниӀмат дара-кх иза, вай оцу тӀамбалех хьалхадахарца. ШолгӀа долуш долу вайна цуьнгара хилла долуш долчу ниӀматех ниӀмат дара-кх, баккъалла а лула регионашка вай арадевлла долуш долу замангахь, кисанахь мел йолу хӀума Ӏедало охьа а юьллуьйтий, нохчо хиларна вуьгуш ву бохуш, шайн белхан меттигашка дӀа а вуьгий, вай хьийза а дисша, хьан кисанахь хьаэца ерг шайна схьа а оьций, тӀаккха а бен хьо дӀа а ца вохуьйтуш, вай сий дайна долуш долу замангахь, Ахьмад-Хьаьжин беркатанна сийлахь веза хилла волчу АллахӀ Дала сий хьаладаьккхира вай. КхозлагӀа вайн хаза хилла долуш долу ниӀмат Ахьмад-Хьаьжера, баккъалла и вайна юккъара шен гӀазоте дӀавирзинчу хенахь, цо шел тӀаьхьа витина волуш волу шен кӀант ву-кх, тахана вай Нохчийчохь долуш долу динан маршо а яьккхина, хаза хилла долу маьждигаш а кхелина, вай Нохчийчоь денйина, къа а гайна, охьа а йиллина. Нохчийчохь, Нохчийчуьра араваьлла миччахь тахана, со нохчо ву ала йиш йолуш, нохчо ву аьлча дозалла а долуш, сийлалла а долуш, дисина долу къаьмнаш вайх хьега а хьоьгуш, ха йоккхуш ду-кх вай, алхьамдулиллахӀ, доккха ниӀмат ду-кх иза. Сийлахь волчу Дала Къуръан чохь боху: «لئن شكرتم لأزيدنكم». Шайгахь долуш долчу ниӀматехь шу сов довлахь, АллахӀ Дала оцу ниӀматехь кхин сов дохур ду шу. Нагахь санна аша оцу ниӀматах хам ца бахь, пусар ца дахь, Дала шен Ӏазап лазаме дуй хоуьйту. АллахӀ Дала цхьана замангахь вай къоман гайна долуш долу баланаш кхин ма гайтойла вайна. АллахӀ Дала вай маьрша дахийта шен са даьлла волуш волу Ахьмад-Хьаьжа, цуьнан некъан накъостий гӀазот Дала къобалдойла. Вай тахана Ӏуьналла а деш, вай хьалхаваьлла волуш волу вай паччахь АллахӀ Дала массо а зенах, зуламах, ямартлонах ларвойла, Дала Ӏалашвойла.